Gente linda de Campo Grande, buenas noches. Muchas gracias por recibirnos en esta casa, en esta hermosa fiesta. Venimos a representarle a nuestro país en esta colonia paraguaya, dentro de este querido país, Brasil, en esta tierra de Campo Grande. Buenas noches. Thank you. presencia de esta hermosa gente. También muchísimas gracias a Silvio Cantero, el presidente de la comunidad paraguaya aquí de Campo Grande. Muchas gracias. Y muy especialmente también al presidente del Instituto de Chamamé, Guarania, Polca Paraguaya, Orivaldo Mengual. Muchas gracias. Quien les habla, Ana Soria. Soy hermana del vocalista de la banda Mochileiro acá de Pedro Juan Caballero. Muchas gracias. Ay, vivo feliz donde nací. Ay, tierra de sol, tierra de amor. Tienes luna llena sin igual. Noches estrelladas, cielo azul. Ay, tu amanecer y atardecer. Ay, tu anochecer primaveral. Eres acuarela guaraní. Alma y corazón como al decir. Viva mi patria, tierra gloriosa, viva mi luna, tanto mirar, porque todo en ti es belleza, lugar querido, donde nací, porque eres el paraíso que Dios bendijo, mi gran nación. aí pro Grupo Reminiscência Paraguai de Pedro Juan Cabaleiro. Esperamos volver siempre. Esperamos siempre venir a presentar lindos números artísticos. Gracias por recibirnos y esperamos que el cónsul continúe invitándonos. Gracias, señor Ángel Gil Lesme. Muchas gracias. Salva de palmas então para o grupo Reminiscência Paraguai. E agora então nós vamos fazer as homenagens do sexto sarau do Chamamé MS. Primeiramente, eu quero homenagear o ministro Angel Gil, o cônsul geral do Paraguai. Professora Idalina, por favor. Idalina, por favor, traga os. Então, gostaria de chamar aqui no palco o ministro, primeiramente o ministro Angel Gil, cônsul geral do Paraguai, pelo serviço prestado a toda a comunidade, especialmente ao Instituto Cultural do Chamamé MS, da Guarânia e da Polca Paraguai. Se hoje o curso de Guarani está sendo possível, a realização também foi graças a essa parceria entre o Instituto Cultural do Chamamé, da Guarânia e da Polca Paraguaia e o senhor Cônsul Geral do Paraguai em Campo Grande. Então, ministro Ângelo, por favor. Então, eu quero mais uma vez agradecê-lo pelo grande serviço prestado à comunidade campograndense, especialmente esta parceria que temos com o Consulado do Paraguai, a este curso de Guarani, que hoje é um sucesso, temos praticamente 40 alunos, e então foi graças ao ministro Anderli. A ele eu peço uma salva de palmas, por favor. Então gostaria de entregar esta pequena homenagem ao senhor Cônsul Geral do Paraguai. Receba o nosso carinho, a nossa homenagem e o nosso respeito. Por favor, senhor. Mba'éichapa ñande pyhare. Buenas noches. Soy eu que tenho que agradecer al pueblo de Campo Grande que me han recibido bastante bien. Yo hago mi trabajo y con el Instituto del Chamamé, la Polca y Guarana, tenemos una parcería. También a Silvio Cantero de la Colonia Paraguaya. Y vamos a seguir trabajando, no es esto, es poco todavía, vamos a hacer más. Muchas gracias. Senhor cônsul, eu quero trazer aqui a Boerrara Idalina, que é uma pessoa também que confiou no nosso trabalho e que ela que ministra as aulas de Guarani na sede do consulado. Professora, por favor. Mba'éichapa pende pyhare joaite. Ore pyhare joa porãite ha nde? Che pyhare porãiterei ha vy'aiterei ahechávo umi mitãrusukuéra ko'ápe ojeroky saraki. Che py'a hory ahechávo ko árape. Ha avy'a upéai che ha'e ahayhu ha ahayhuvéva che país Paraguái. Ha ko árape che ore aguyje ore pytyvõ haguére akóinte karai Ángel Gilesme-pe, ha'e oĩ ore ykére ára ha ára ore pytyvõ ikatu hag̃uáicha romopu'ã rogueraha mombyryve ñande mba'e teetéva, Paraguái purahéi, purahéi tembi'u. añete Guarani oñehendúva ko Campo Grande, ko Campo Grande-pe programación Orivaldo omohu'ã oñepyrũva ha'e arateĩ ha ára pokõi javépe arapói oñepyrũ ára pokõita jave. Aguyje enterovéape ha aguyje karai Ángepe jevy péicha ore pytyvõ haguére enterovévape. Aguyje, aguyjeterei peẽme avei. Andrea Gauto y Antonio Gauto son los hermanos directos de la ciudad de Barrero del departamento Cordillera del departamento central del Paraguay.